оқиды дейсіздер ма не? Оқиды тұр. Неғып? Соның ішінде жігіт. Неғып тұрса бұл жерде ақшаны ол? Мен тартып бар ғой қыздар шамал. Жігіт деген біліп отыр. Көттен астырып батқан жоқ шығасыз жерде. Білет бәріміз. Шықсын. Ана ауа етіп атып жүр әмізде. Біздің сұрағымызға жауап бере алмай шамасы келмейді та. Сенің сөзің менің бір жерім беріп барады сөзің шын. Өбе жүрді. Шулы балам менің жылатын жерім. Алло. Қалайсың абай? Кет қой енді. Біз акиматқа келгенбіз сөйтсе. Мында акиматқа кіру үшін участковый шақырады мында. Сендер келе аласыңдар ма телевидениеге? Шақыра берсін. Құдай ау. Біз кешке дейін бұл жерде отырамыз. Қамап салсын іштегін тема. Тамақ жағдайық алып аламыз бақсап. Жағдайық. Түрмесінде. Түрменде дәмін көрейік. Ненің дәмін көрмей жатсақ, түрменде дәмін көрейік. Жоқтығы продуктының көтерілгендігін. Шеге қабылдамай, неге? Нұра тамақ қабылдай, бір шеге қабылдамай. Түрменге қабылдай, бұл жерде қабылдау. Қабылдайсың, естіп отыр, көтірмей. Үш қабылдайды ғой, жеке-жеке. Қаншама адам да келіп тұр. Қазір қаншасы келіп тұр? Ақыранға айтшы, не алсын? Не алады ол ақыран әлмей өф? Өф десе ұшып кетеді деп ақыран алар не керек бар бізге? Қатырады. Ол да информ келіп тұр. Ақыран деп қой. Точно келіп тұр. Сома? Ол күзетке еге ола алмай жерге. Шақыр. Шақыр түсіртті. Тамақ көмектесе дейсің ғой. Мынаны итерме. Эй, Петр, чесай, блай, тұрсын, блай, тұрсай, блай, тұрсын. Давай, ашса, ашса енді. Ай, төменге түсейді да, төменге түсейді. Аш, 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 аш. Аш, аш, аш. Аш, жібер мені. Жібер. Ашса, ашса. Не жиян бұл? Не жиян бұл? Аш, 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 болды, бұзда кірсін болды. Болды. Кіреміз ғой, бәрібір қаға барады, айналшы келдіңіз. Жеке. Ойла, рақа жерде отыр ғой, есігін ашып еді күшті жерге. Ашсаң іші кірейік та. Екі адам екі адам отырды ғой, қалай жерге болады ғой. Ойбай, біз сүмелік деп тұрсыз ба не аға? Не істейді ол милиция? Аға не ақ шақырып жатыр соны? Бізде төтенше жағдай. Осы милиция шағырып жатыр. Төтенше жағдай сіз бізге орындадыңыз ба? Орындаған жоқсыз ғой. Әне, басы келеді. Қалай бізге жағдай айтпайсыз? Маскы қаны? Маскы қаны? Қалада мен шығып айттыңыз ба шығып? А? Аға сіз ше сайландыңыз әкім болып иә? Енді сіз осындай халықты біртіндеп емес бүкіл шақырып неге сіз таныспадыңыз коронавирус болмай тұрғанда? Вообще қабылдай алмаймын деп айттым. Жоқ мақұл неге таныспадыңыз? Мен саламатсыздар ма пәленше пәленше мен осы жақтың әкім болып жатырмын деп неге таныспадыңыз? Біз соған ашылған неге таныспадыңыз? Болмаса шешем жаманым болмаса аяғым болды. Біз сізді боқтап жатқан жоқпыз ғой сіз деп әңгіме айтып. Осы біз ше аға аға біз шаршап кеттік сосын айқайлаймыз біз ше аға түсінесіз ба? Шаршағаннан айқайлаймыз біз. Әйтсе біз сіз боқтап тұрған жоқпыз милиция шақырады дейді. Мен оламен түрлісіп алғанда біз мүсін шатсаң давай шық. Шығайсыз ба қыз керек болып тұр ма бәріне? Қыз керек па? Қыз керек па деймін? Кет онда. Жоқ, айтамын. Мәселеміз шешіп беріңіз біздің. Мынаның бәрін шығарыңыз. Сізді ат тұстамаймыз ғой, неғып тұр бұл ат тұстамаймыз ғой, сізді пистолет жоқ, қалтаңызда пышақ жоқ. Мен көмек қой көмек! Мұнай келісім мен. Мен көмек қой көмек! Сіз адамсыз. А? Не адам сыйлап тұрсыңдар ма? Сүр сүр. Сыйлап тұрсың ба? Сүр сүр. А, маған сыйлап тұрсың ба? А? Е, адам сыйлап тұрсың ба? Біреудің тамағы жоқ, біреудің нан жоқ, содан қиналып келеді мыналар. Сүр, сүр, жібер, жіберетін жер, түсіре бір. Бізде сүр. Жоқ, не ақ тұрсыздар, ақырана ол. Бұл сот пышақ тұстамаймыз, өлтіріп тұстамаймыз ғой. Сөйлесеміз болды, кетеміз. Шағындар, бәрі шағындар, 40-50 болып. Шел бойынша несі милиция келсін бәрі. Бізге осы керек болып тұр аға. Бізге осы керек. Сіз жаймен түсінбедіңіз ғой біздің жағдайымыз. Мен айтып отырмын. Қалаға кете саламыз біз. Ертең позор шығарамыз сіздің қалада. Мемлекет па біз ше? А? Кім үшін тұр мына акимат?
Bizde silamaydı o memleketik yer deyip koydu işi. Kınışın dur! Kınışın dur! Ana abay gönül astıranma yok. Senin işi alır Fetcan'a. Aldınız abayda. Abi çıkan boğumda adam kanat ve sürtü karay. Ha? Şakır abay kaldıma. Yes! Ne mesele aydın işte? Şakır! Tıngdama, ey koş deyip ketip barasın. Bitir gel, bitir. Ağbay, kolum siltep ketip barasın. Özler kutırtıp atır qoy bizim jınımızı, özler kutırtıp atır qoy. Kemey mi, ne boldı qarındasım deyip. Daha at jönün aytpadığın zaman sıra. Menin atı jönüm öştirgen belgili. Belgili ne tındırda iştege tındırgan jok. Bilet naksilep. Öştirmen namlinen, bütün bile basqanı bilmey. Bilindir ma? Kaçama karapayım kalktım arada aktör. Şakran ağabey kalma. Spakoyn oldu. Doktor oydu şakırak mene barlıq jınjıpırlarım en birge kelip tır mene. Jınjıpırlarım en nao mısağa jegiş. Mene. Ha biz jibere salamız biz sürtürk o. Men mene jibere verim. Informa. Saktamayımız. Saktaydı da ne istedin? Ne istedin? Kelen kede ne istedin?